pa selman a tou bann militant e militan, me a tout lapopilasion. Mersi pou tou bann lapriyer ki zot inn ena pou mwa. Sirtou, mersi a mo trwa zanfan, trwa benediksion. Zot dan lafoul, zot avek nou. Mil fwa mersi. Konsernan mo maladi, mo debi de kanser, mo ti dir zot, mo pou fer tou dan latransparans. Pena pou per, pena pou kasiet. Tretman inn termine. Dan 15 zour, nou pou gagn enn rezilta preliminer. Me li pa pou enn rezilta definitif dan 15 zour. Li pou enn rezilta preliminer. 3, 4 mwa pli tar ki nou pou kone si pa malad la, sa debi de kanser la, si pa li ale pou de bon. E li pou ale pou de bon. E lerla, MMM a pran so desizion konsernan leadership MMM, konsernan leadership, lider lopozision dan parlman. Me an atandan, mo felisit mo frer, mo kamarad Alan Ganoo. Mersi e bravo a Alan, a Rajesh e a tou lezot ki, dan mo labsans, inn fer nou fier e inn port le flanbo MMM lao lao. Mersi e bravo. Zordi, nou pena adverser, get sa lafoul la. Mil fwa mersi, parski nou a enn moman kle, nou a enn tournan dan nou listwar. Nou a enn moman kle, nou a enn tournan dan nou listwar. Nou priorite, li devan mwa la. Nou priorite, sov nou pei e sov lavenir nou zenes. Anverite, pei pe koule depi 2005. Pei inn koul net. Navin Ramgoolam inn Premie Minis de 95 a 2000. Li finn Premie Minis de 2005 a zordi, 2013. Si ti'nn donn mwa enn lokazion koumsa, ti enn lokazion pou fer mirak pou Lil Moris. Vre mirak! Me olie de sa, listwar inn retenir ki Navin Ramgoolam inn gaspiy 13 bann ane antan ki Premie Minis. E pandan sa 13 bann ane la, Lil Moris inn rekile avek Navin Ramgoolam kom Premie Minis, ikonpri konsernan le dosie Chagos e Tromelin. Me sirtou, seki vinn terib, se skandal zeneralize. Zordi, se skandal zeneralize, koripsion, arnak zeneralize. Se tou enn sistem ki'nn pouri ziska lamwel. Sa pli gran achievement de Navin Ramgoolam. Enn kote, koripsion, frod zeneralize. Lot kote, le règne de l'incompétence. E azordi, l'incompétence tue. Dimoun pe perdi lavi akoz linkonpetans Ramgoolam e so bann minis. Sirtou sa ki nou bizin kondane, sa de kiksoz la. Me kote lekonomi osi, Alor ki kriz ekonomik internasional pe tape lekonomi an pilotaz otomatik. Depi 5 an, banane apre banane, somaz pe ogmante. Depi 5 an, somaz pe ogmante parmi bann zenn sirtou. E zordi, 25 poursan bann zenn an somaz. Ou kone ki savedir sa? 25 poursan bann somer, se bann zenn. Enn lor kat, 25 poursan bann somer, se bann zenn. E ozordi, mwa, se sirtou a sa bann zenn la ki mo adres mwa. Sirtou a bann zenn de nou pei. Mo le adres mwa dan enn fason spesial a bann zenn e a lavenir de nou zenes. Wi, nou priyorite ozordi, se sov nou pei e sov lavenir nou zenes. Nou pena drwa perdi lespwar dan lavenir de nou bann zenn. Okontrer. Bien okontrer, lavenir de nou bann zenn, se nou isi, bann veteran e bann zenn lor sa lestrad la e dan sa lafoul la. Ozordi, se avan tou a bann zenn ki mo adres mwa. E mo pran langazman a tou fer, mo pou fer tou seki mo kapav fer pou rann zot lavenir a bann zenn sa pei la. E pou ki sa arive, fode ki Navin Ramgoolam ale. Nou, kan mo dir nou, mo get Sir Anerood avan. Apre mo get lezot veteran, mo trouv madam la. Nou, listwar inn deza retenir ki nou, an 1982, inn remet sa pei la, enn pei an fayit, lor leray. Nou pena pou ale vini Lonn nou. Nou pena pou zaze nou. Nou ziz, nou tribinal, se listwar nou pei. E listwar nou pei inn deza retenir seki nou'nn fer pou nou pei an 1982 e apre. An 1981, nou bann kamarad sosialis franse pran lepouvwar an Frans. Enn an apre, an 1982, nou pran lepouvwar isi. Nou finn boukou aprann de bann reisit, me osi de bann lerer de nou bann kamarad sosialis franse an Frans an 1981-82. Me ozordi, lagos fransez, parey kouma lagos internasional, li dan debandad, li dan dezord fas a lakriz nikleer internasional, lakriz de lanvironnman, fas a lakriz ekonomik. Ozordi, lagos, enn an de sela, inn repran lepouvwar an Frans. E la, pandan ki mo ti pe swagne, lagos fransez, e odela de lagos fransez, lagos internasional, pe konn enn kriz moral, enn kriz moral extrememan inportan avek lafer Cahuzac. Enn minis franse, minis di bidze, ki'nn bizin rekonet ki li'nn frode, me sirtou ki li'nn koz manti. Avek so parlman, avek so premie minis, avek so prezidan de la Repiblik. Sa inn provok enn kriz moral ki pou ena enn gran porte. Isi a Moris, parey kouma atraver lemond, fode li kler ki tou politisien pa pouri. Tou politisien napa parey. Fode dir non a sa bann dimoun ki rod fer sa rant dan latet lazenes, ki tou politisien parey, tou politisien pouri. Non. Ena bann dimoun onet, ena bann dimoun sinser, ena bann dimoun de gos, bann om e bann fam de gos, ki zame napa pou sanze, e ki la, ena enn lokazion istorik avek seki pe arive an Frans, seki pe arive dan lemond, ena enn lokazion istorik d'enn renouvo de la gos an Frans, a Moris, atraver lemond. Eski Prezidan Hollande an Frans, eski lagos internasional, eski Linternasional Sosialis ena sa kouraz, sa lelan? Mo dir wi. Mo dir wi, nou ena enn tournan, non selman de listwar Lil Moris, me nou ena enn tournan, dan lezour avenir, ou va konpran ki mo pe dir ou. Nou ena enn tournan de listwar di sosialism internasional osi. Se enn lokazion ki nou e nou bann zenn nou pena drwa rate, ni a Moris, ni an Frans, ni atraver lemond, ni dan Lenn, ni dan Lafrik disid, ni okenn par. Antouleka, nou, e mwa, antan ki fondater, dirizan MMM, les mo dir ou, nou, nou ena le devwar de donn lexanp d'enn sosialis, lexanp d'enn sosialis, d'enn gos lisid, modern, moral. Moralite primordial an politik. Fodre dimoun kone ki ou onet. Fodre dimoun kone ki zot kapav fer ou konfians 100%. Nou, nou pran langazman, nou ena le devwar a Lil Moris de donn lexanp d'enn sosialis, d'une gauche lucide, moderne, morale, patriotique, me an mem tan internasionalis, parski nou devwar, se pa zis sov nou pei, nou ti pei ki nou adore. Nou devwar, se osi donn enn koudme pou ki nou bann zanfan e zanfan nou bann zanfan e zenerasion avenir, pa zis isi a Moris, me de par lemond, fas a la menas nikleer, fas a la kriz de lanvironnman, fas a la kriz ekonomik, nou bizin, nou ena enn devwar konstrir enn lavenir pou nou zenes isi a Moris e atraver lemond. Sakenn donn so koudme pou ki sa lemond la sirviv e ki nou pei Moris konn enn nouvo depar. Les mo terminn lor la an dizan mersi ankor enn fwa a zot tou ki la. Mil fwa mersi. Pa pran traka, pran kouraz, pran pasians. Viv Lil Moris, viv Larepiblik, viv nou lazenes. Mersi e a biento.